Ndilithole lemfene umzukulwana kanye kosokhetje. Ndinambi sombuluka umzukulwana kanye oojoloqa ngebomphakomo. Ndingumgcina kanye nokwindlu rhula umalamba yendla tikuzo zamabhuloti ziziduli zethafa. Klaba yam kanye iphuma kamnqongo sophitsho yem. Ndithi mandisondele kuni kanye ndingazilibalanga izihlwele, ndingawalibalanga kanye amanyange andithatha ndipheka kule ndawo. Ndithi mandikuthathe ndikubeke endaweni, ndikuthathe ndikukhumbuze kanye apho intsusa isuka khona. Ndikubuyele emva ndikugrombele ingcambu, ndithi rhabula apho ungafinci ngunomdidiyelo. Ungazonzakalisi mzontsundu, hlikihlisa uhluza izinto ezinomhluzi, zikisa ucinga izinto ezisulungekileyo. Sondelela udla amathambo engqondo, ungazonzakalisi uze ugqibele ngokwenzakalisa abo basenyongweni kuwe. Zuthi xa uphantsi koxinzelelo ukhumbule izenzeko ezalifaka emgibeni eli lizwe. Izizwe nezizwana zagutyungelwa sisimnyama sotyeshela iziyalezo zamanyange. Xhotshwa amehlo nje lincume lodlomdlayo ngala madlagusha, amarhamncwa zingcuke ezambethe ufelele wegusha. Wayekela santywila isizwe emgqobhozweni wokugqiba, zarhideka iingqondo zalala zihleli impucuko engasisindawo. Olo qhekeko namanyange lulo kanye olo lwasifaka lwasisithelisa ebusweni bukaqamata. Gazi lamanyange lachitheka liyasimangalela. Vuka mntuntsundu, utshila ngesidange esingeso sakho sakutshitshisa. Belitshinga ingelinamva lingenamphambili, ungenasisekelo nje uyakuduka ucela umduku utyelwe entlanjeni. Aniyoyiki nengqumbo yeminyanya, aniyoyiki nengqumbo yeminyanya, aniyoyiki nengqumbo yeminyanya. Ndiyanikhuza kanye, ndiyanikhuza ndithi nqandikani. Buyelan'embo, zifune nini zifumane. Buzani imibuzo ngoba inyathi ibuzwa kwabaphambili. Bani ingcambu yentsusa yentlupheko eyogqunywe ngemfundo yasentshona, natsho natyeshela amasiko nezithethe. Naziintsalingwentsalo yini na? Nazizinqinanqina ninyuka nisehla ngathi zinkukhu ezingenantloko nekhangela iqhosha elingenamthunja. Umhlaba ulelingca kumhla nadlingca nenkomo. Vuka mzontsundu, vuka mntuntsundu. Ngatsho.